Хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Иринӕ уе зӕр хорз ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. 1308 социалон контракты фыст ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны. Адӕм фӕрӕзтӕ райсдзысты ацы къуыри. 30 педагогы та цӕуынц ахуыртӕ Мацутӕй сӕрдыгон скъолайы. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй нӕ равдысты. Республикӕйы быроны фарста кӕронмӕ лыггонд нӕ цӕуы. Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр районы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, контейнерты алыварс егъау бырондон кӕй рауайы, уымӕй. Чи дӕтты дзуапп ацы фӕзуӕтты сыгъдӕгдзинадӕн, радзурдзыстӕм. Падыл ӕмӕ теннисы ног корттӕ, уыимӕ тренажертимӕ фӕзуат ног спорты галуаны фӕзындзӕн рӕхсджы Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ арӕзтады хӕстгонд цӕуы федералон проекты фӕлгӕты. Ӕнӕзакъон куысты ныхмӕ тох цӕуы дарддӕр. Сергей Меняйло архайдта Цӕгат Кавказы зылды къамисы ӕмбырды. Видеобастдзинады хуызы фембӕлд сарӕзта президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка. Сӕйраг темӕ граждӕнты официалон куыст. Къамисы фондз азы дӕргъы цы архайд цӕуы, уымӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Фӕлӕ уӕддӕр архайд фӕрӕвдздӕр кӕнын хъӕуы. Ацы азы бӕрц у 173 000 адӕймаджы куыстӕй сифтонг кӕнын. Фыццаг кварталы сӕххӕст кодтой ӕрмӕст йӕ 19%. Цӕгат Ирыстон архайы разӕнгардӕй, регионы ацы здӕхтмӕ нормӕ 60%-ӕй фӕфылдӕр кодтой. Фӕстиуджытӕ дӕр бӕрӕг сты. Ӕртӕмӕймӕ закъонмӕ гӕсгӕ бынат фӕзынд 3,25 мины бӕрц адӕймагӕн. Дыккаг ахсджиаг темӕ – мызды хӕстӕ. Фӕллойгӕнджыты раз иумӕйаг хӕс 150 милуан сомӕй фылдӕр у. Юрий Чайка бардзырд радта уавӕр ӕвӕстиатӕй алыг кӕнын. Регионты цӕстдард фӕтыхджындӕр уыдзӕн. Цӕгат Ирыстоны фыст ӕрцыд 1308 социалон контракты. Уый у нысангонд бӕрӕггӕнӕны 89%. Ацы къуыри курдиат чи балӕвӕрдта, уыдонӕн сӕ фӕрӕзтӕ ратдзысты. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Маматы Анжела. Уыимӕ ма къуырийы кӕронмӕ июны мӕйӕн райсдзысты социалон фиддонтӕ. Ныхас цыд ӕндӕр фарстатыл дӕр 30 педагогы цӕуынц ахуыртӕ Мацутӕй сӕрдыгон скъолайы. Фыццӕгӕмӕй фӕндзӕм июльмӕ та ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн ног сӕрдыгон скъола. Нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ ацыд иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн, ӕстӕммӕ фарӕстӕм июлы та уыдзысты уӕлӕмхасӕн бонтӕ фӕлварӕн ногӕй раттынӕн. Ӕрдзырдтой ма метеорологон уавӕрыл. Синоптиктӕ хъусын кӕнынц ӕвзӕр боныхъӕды тыххӕй. Тыхджын дымгӕ ӕмӕ тӕрккъӕвдатӕ. Обращаю внимание, что неблагоприятные условия погодные продолжаются на территории республики. Министерство жилищно-коммунального хозяйства вместе с ресурсоснабжающими организациями, Министерство природных ресурсов, МЧС, руководителям районов на жесткий контроль взять прохождение всех неблагоприятных условий погоды. Абон ма Дзанайты Барис амыдта хицауады ӕмбырд. Министрты кабинет сфидар кодта ӕнӕниздзинады бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕхуыздӕр кӕныны медицинон реабилитацийы регионалон программӕ. Йӕ сӕйраг хӕс у цӕрджыты царды мгъуыд фӕфылдӕр кӕнын. Фӕнд кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады куыстдӕтты кусӕндӕттӕ ног техникон фӕрӕзтӕй баххӕст кӕнын. Уыимӕ Рахизфарсы районы исбонадмӕ лӕвӕрд ӕрцыд асфальтогранулятор. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм ныртӕккӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц мемориалон комплекс Зӕдты сахары. Цы техникӕ райстой, уымӕй пайда кӕндзысты ӕндӕр куыстыты рӕстӕг дӕр. Артаджы уавӕрмӕ бӕстон цӕстдард Цӕгат Ирыстоны премьер Дзанайты Барис архайдта ахсджиаг ӕмбырды. Видеобастдзинады хуызы фембӕлд сарӕзта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Куысты архайдтой регионты ӕмӕ нефты компаниты разамонджытӕ. Сӕйраг хӕс – мидбӕстон базары фидардзинад бахъахъхъӕнын. Регионты сӕргълӕуджытӕ. Фехъусын кодтой бензины ӕмӕ дизелы ӕвӕрӕнты тыххӕй. Компаниты разамонджытӕ та радзырдтой нефты продукттӕ ласыны тыххӕй. Архайджытӕ уӕлдай ӕргом аздӕхтой хъӕууон хӕдзарадмӕ. Фермертӕ хъуамӕ артаг афоныл исой. Александр Новак фӕсидт хицауады ӕппӕт органтӕм дӕр, цӕмӕй кусой ӕмзондӕй. Регионты хъӕуы фӕрӕзтӕ раст уарын. Ноджы бынӕттон хицауад ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕндзӕн бензингӕнӕн станцӕты ӕргътӕ. Ӕппӕт информаци регионтӕ иудадзыг ӕрвитдзысты Мӕскуымӕ. Мӕскуыйы уыд парти Иугонд Уӕрӕсейы дыууын ӕртыккӕгӕм съезд. Йӕ архайджытӕ сфидар кодтой Паддзахадон Думӕмӕ ӕвзӕрстытӕм кандидатты номхыгъд. Кампани ацӕудзӕн фӕззӕджы, мадзал архайдта Цӕгат Ирыстоны делегаци дӕр. Йӕ сӕргъы регионы разамонӕг Сергей Меняйло съезды размӕ регионты уыд рагагъоммӕйы ӕвзӕрстытӕ. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ разагдӕртӕ систы Мӕхъиты Зураб ӕмӕ Таймазты Артур, Паддзахадон Думӕйы ныры депутаттӕ. Дыууӕ кандидаты дӕр хаст ӕрцыдысты партийы сӕйраг федералон номхыгъдмӕ. Съезды уыдысты регионты разамонджытӕ, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ сенатортӕ. Мадзаларазджытӕ ӕрбахуыдтой Иугонд Уӕрӕсейы ветеранты дӕр. Сӕ фӕлтӕрддзинад дыууын азӕй фылдӕр кӕмӕн у, уыдоны. Ацы аз партийыл ӕххӕст кӕны дыууын фондз азы. Горӕты сыгъдӕгдзинад баст у коммуналон кусджыты ӕрвылбоны куыст, стӕй цӕрджытӕн сӕхи бӕрнондзинадимӕ дӕр. Ӕмӕ алчи йӕхирдыгӕй йӕ хӕстӕ ӕвзӕр куы ӕххӕст кӕна, уӕд контейнерты фӕзуӕттӕй ӕцӕг бырондӕттӕ рауайы. Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр районы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц уавӕрӕй, домынц бӕлвырд фӕтк снысан кӕнын. Фарста абон дӕр лыггонд цӕуылнӕ у ӕмӕ цавӕр мадзӕлттӕ расидтысты специалисттӕ, уый тыххӕй ме мкусджыты ӕрмӕджы. Олег Кошевойы уынджы хӕдтулгӕты бандӕттӕ, цӕлхытӕ ӕмӕ бампертӕ афтӕ бирӕ ис, ӕмӕ сӕ ӕнӕхъӕн хӕдтулгӕ сараздзынӕ. Ахӕм уавӕр ам алы бон дӕр вӕййы. Бырӕтты фылдӕр хай контейнерты нӕ, фӕлӕ сӕ алыварс ӕппӕрст сты. Адӕм бырон уым цӕмӕ ппарынц, чи зоны, зивӕг кӕнынц, бырӕттӕ ӕгӕр стыр сты кӕнӕ та сӕ хуымӕтӕджы сыгъдӕгдзинад не ндавы. Фӕлӕ уымӕй тынг тыхсынц бынӕттон цӕрджытӕ, уынгмӕ сыгъдӕг уӕлдӕфӕй аулӕфынмӕ дӕр нӕ рацӕудзынӕ. Люди даже свои окна не могут открыть, потому Нӕ хӕдзӕртты рудзгуытӕ байгом кӕнын дӕр нӕ бон нӕу. Уынджы сыгъдӕг уӕлдӕф нӕй, нӕдӕр санитарон нормӕтӕ. Бырӕттӕм ӕввахс ӕрӕмбырд вӕййынц бындзытӕ, куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ. Ӕппӕт уыдӕттӕ ӕвзӕр ахадынц нӕ сывӕллӕтты, ацӕргӕ адӕмы ӕмӕ нӕхи ӕнӕниздзинадыл дӕр. Гаглойты Зӕлинӕ бырондон ныр дыууын азы дӕргъы уыны йӕ рудзынгӕй. Сылгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕмӕн сӕхи аххос у. Ардӕм ласынц бырӕттӕ гас горӕтӕй дӕр. Фӕлхӕрттӕ ныууадзынц хӕрӕндӕтты хицӕуттӕ, аразджытӕ ӕмӕ хуымӕтӕг цӕрджытӕ. Фӕзуат арӕзт у ӕрмӕст иу районӕн, фӕлӕ йӕм ныртӕккӕ бырон ласынц ӕнӕхъӕн Дзӕуджыхъӕуӕй. Неоднократно были съемки, неоднократно. Ардӕм бирӕ хӕттыты ӕрбацыдысты журналисттӕ ӕмӕ истой ӕрмӕджытӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ дӕр адӕмӕн арӕх фӕдзӕхстой, ацы ран арӕзтадон бырӕттӕ ӕппарӕн нӕй, зӕгъгӕ. Бырӕттӕ ардыгӕй ласынц бон дыууӕ кӕнӕ ӕртӕ хатты дӕр, фӕлӕ уый уӕддӕр фаг нӕу. Регионалон оператор Эра-йы минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аххосаг уый мидӕг ис, ӕмӕ горӕты брондӕтты фӕзуӕттӕ фаг нӕй. Кроме того, часть мусора оказывается рядом с контейнерами из-за неаккуратного Уымӕй уӕлдай фӕлхӕрдты иу хай зӕххыл февзӕры, чи дзӕкъултӕ контейнеры иувӕрсты ӕппары, чи та сӕ бакты тӕккӕ цур ныууадзы. Мах курӕм цӕрджытӕй, цӕмӕй стыр бырӕттӕ ӕвӕрой фӕзуатмӕ ввахс. Уӕ хорзӕхӕй ма цы пырх кӕнут, кӕд гӕнӕн ис, уӕд стыр бырӕттӕ халут ӕмӕ сӕ биноныг ӕвӕрут. Бырондӕттӕм ӕввахс фӕзуат хицӕн фарста закъонмӕ гӕсгӕ сӕ мидӕг ӕмӕ сӕ алыварс быронӕн дзуапп дӕттынц ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр организацитӕ. Контейнертӕй йӕ хъуамӕ ласа регионалон оператор. Алыварс сыгъдӕгдзинадӕн та дзуапп дӕтты разамынддӕттӕг компани ӕмӕ уыдон нӕ фӕнды ацы хӕстӕ се хсӕн дих кӕнын. Уый аххосӕй Дзӕуджыхъӕуы чъизи у алы дыккаг контейнеры цур дӕр. Вот здесь через железнодорожные пути переезд, переход. Людям пройти даже негде, вот это уже подкидывали. Черняховскийы уынгыл уавӕр хорз ӕвдисы ацы фарста. Бактӕ афтид сты, фӕлӕ сӕ алыварсы цӕг бырондон рауад. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ардӕм стыр уӕзласӕн машинӕтыл ласынц бырон. Чи ма цӕмӕн афтӕ кӕны, уый бӕрӕг нӕу, фӕлӕ фӕзуат сыгъдӕг кӕнын цыма никӕй фӕнды. Человек в черте города подъехал на грузовой машине, высыпал мусор и уехал. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныридӕгӕн балхӕдтой ног контейнертӕ. Горӕты ма уӕлӕмхасӕн сарӕзтой 26 фӕзуаты. Тагъд ӕмбӕрстгонд ӕрцӕудзӕн, мадзӕлттӕ чъизидзинад фӕкъаддӕр кӕнынӕн куыд феххуыс сты, уый. План развития отрасли на 2020 Къабазы рӕзты пълан 2026-2028 азтӕн ныридӕгӕн фидаргонд у компани Уӕрӕсейаг экологон операторимӕ. Уым рагзагъд цӕуы ӕппӕт бырӕтты фӕзуӕттӕ ӕмӕ контейнертӕ сног кӕнын. Мах скӕндзыстӕм фӕлхӕрттӕ ӕмбырд кӕныны системӕ ӕнцондӕр бынӕттон цӕрджытӕн. Ӕрмӕст январӕй апрельмӕ коммуналон службӕтӕ раластой 9 000 тоннӕйы бырӕттӕ. Уый у тынг стыр нымӕц ӕмӕ алы бон дӕр фӕлхӕрттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады ныридӕгӕн кусынц фарста алыг кӕныныл. Дзӕзойты Фатимӕ, Санаты Давид, Суанты Алан, Такъоты Георги, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ацыд ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Давайте жить ярче». Архайдтой дзы дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Фидӕны» 300 хъомылгӕнинаджы. Флешмоб баиу кодтой фыццаг фӕлтӕры кӕронбӕттӕнимӕ. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой сфӕлдыстадон номыртӕ, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытимӕ. Мадзал у ӕрвылазон ӕмӕ баст у зианхӕссӕг буаргъӕдтимӕ тох кӕнын ӕппӕтадӕмон бонимӕ. Сӕйраг нысан сывӕллӕтты ӕнӕниз царды уагмӕ ӕмхиц кӕнын. Все профилактические мероприятия. Ӕппӕт профилактикон мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц фыццаджыдӕр уымӕн, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитой. Уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕн бирӕ уӕгъд рӕстӕг куы уа, уӕд ӕндӕр ӕнӕпайда фӕзындтӕм дӕр се ргом аздахынц. Уый бахизыны тыххӕй нӕ сӕйраг хӕс у, ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырадмӕ фылдӕр фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕтты ӕмхиц кӕнӕм. Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн ног спортивон объект. Ӕнӕниз цардыуаг чи уарзы, уыдоны иугӕнӕг фӕзуат. Спорты нырыккон галуаны арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Уыдзӕн дзы фадат уыцы иу рӕстӕг цалдӕр здӕхтмӕ гӕсгӕ архайынӕн. Цавӕр спорты хуызтӕ фӕпарахатдӕр уыдзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Спорты ног галуан ӕрбынат кодта Морских пехотинцев уынджы. Бӕстыхайы уыдзӕн паделӕй ӕмӕ стыр теннисӕй хъазӕн корттӕ, тренажертимӕ залтӕ. Объект хъуамӕ уа бӕстӕйы ӕртӕ стырдӕр падел-центртӕй иу. Ныртӕккӕ уал аразджытӕ сӕххӕст кодтой бӕстыхайы каркас. Хъуамӕ райдайой инженерон хызтӕ ӕвӕрын. Уый фӕстӕ та базилдзысты фӕзуатмӕ. Федерация падала Республики Северная Осетия-Алания. Республикӕйы падалы федерацийы фӕнд кӕны ам стыр турниртӕ аразын, раст Уӕрӕсейы чемпионаттӕ дӕр. Гӕнӕн ис, ӕмӕ нӕм бӕстӕйы иугонд командӕ дӕр ссӕуа ардӕм, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Уӕрӕсейы падалы федераци нын стыр ӕххуыс кӕны, стӕй республикӕйы хицауад дӕр. Иумӕ ӕххӕст кӕнӕм ацы инвестицион проект. Ацы спортивон комплекс уыдзӕн фыццаг Цӕгат Кавказы. Ӕххӕстӕй кӕнынц федералон проект «Бизнес-спринт»-ы фӕлгӕты. Йӕ фӕзуат у 6900 квадратон метры. Центры фӕзынд республикӕйы уыдзӕн хорз фӕрӕз цӕрджыты цымыдисдзинад спортмӕ ӕмӕ ӕнӕниз цардыуагмӕ бӕрзонддӕр кӕнынӕн. Объект, который у нас строится здесь, во Владикавказе, он на особом контроле главы республики Сергея Ивановича Меняйло. Да, и по поручению его мы сегодня выехали на строительную площадку, чтобы ознакомиться с ходом строительства. Реализуется сегодня у нас в рамках государственно-частного партнерства. Эта программа у нас в республике очень хорошо работает. Это второй такой строящийся объект по этой программе совместно Минспорта и частные инвестиции. Спортивон комплексы бынат дӕр хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Ам хӕстӕг ис тэквондойы галуан, спортивон хъӕбысхӕстӕй цӕттӕ кӕныны центр ӕмӕ физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Ног объект байгом кӕнынвӕнд кӕнынц 2027 азы райдиан. Гукаты Ирина, Милдзыхты Амали, Артур Сулоев, Ирыстоны хабӕрттӕ. Афӕдзы размӕ дӕр ма хуыйын ӕппындӕр чи нӕ зыдта, уыцы сывӕллӕттӕ ныр ӕнтыстджынӕй архайынц чемпионатты. Абон сӕхӕдӕг аразынц ӕфсӕддонтӕн бӕстӕ. Црауы скъолайы сфӕлдыстадон иугонды фӕсивӕд зӕрдиагӕй ахуыр кӕнынц вазыгджын, фӕлӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйад. Златошвейкӕмӕ сцымыдис сты суанг хистӕркъласонтӕ дӕр. Ӕппӕт бӕлвырддзинӕдтӕ нӕ уацхӕсджыты ӕрмӕджы. Къахы иу ӕлхъывд ӕмӕ оверлок йӕ куыст райдайы. Хуыйӕн машинӕ рӕсугъд баиу кӕны уӕлӕдарӕсы хӕйттӕ. Сфӕлдыстадон къорд Златошвейкӕйы ахуыргӕнинӕгтӕй ӕгуыстӕй къласы ничи бады. Чызджытӕй иутӕ хуыйынц къухӕй, аразынц хӕринаггӕнӕджы худтӕ ӕмӕ ӕндӕр дзаумӕттӕ. Кӕд афӕдз размӕ ӕппындӕр хуыйын нӕ зыдтой, уӕддӕр ныр къорды фӕрцы райстой ӕппӕт хъӕугӕ арӕхстдзинӕдтӕ дӕр. Мӕ бон у хуыйын фартуктӕ. Худтӕ, базтӕ, хӕдзар дӕр базтӕ фӕхуыйын. Хуыйын уарзын мӕ къласӕгтимӕ иумӕ вӕййӕм, фӕхудӕм, ӕхсызгон вӕййы семӕ бадын, хуыйын дӕр, хӕринаг кӕнын дӕр. Златошвейкӕ сывӕллӕттӕн хорз фадат дӕтты сӕ курдиат раргом кӕнынӕн ӕмӕ хи ног здӕхӕнты бафӕлварынӕн. Къорды ахуырдзаутӕ сӕ арӕхстдзинад ӕппынӕдзух равдисынц алыхуызон ӕркастыты ӕмӕ дзы свӕййынц раззагдӕртӕ. Сӕ иу у Тохсырты Лилия. Уый ам зӕрдиагӕй архайы дыууӕ азы, ӕмӕ уыцы рӕстӕгмӕ бирӕ ногдзинӕдтыл сахуыр. Чызджытӕ дарддӕр кусынц сӕ райрӕзтыл ӕмӕ ма ӕххуыс кӕнынц не фсӕддонтӕн дӕр. Ӕрӕджы сын скодтой ӕмӕ арвыстой хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Ӕрмӕг та къордӕн зӕрдӕхӕларӕй радта амалхъом Коциты Людмила. Бӕстӕ дӕр хуыдтам СВОшниктӕн ласынмӕ. Хӕринаг кӕнын мын вӕййы ӕнцондӕр, фӕлӕ мӕнӕ хуыйын та вӕййы зындӕр. Федералон проект Алы сывӕллоны ӕнтыст ӕмӕ нацпроект Ахуырады фӕлгӕты Црау скъолайы бындурыл дыууӕ азы размӕ фӕзынд сфӕлдыстадон иугонд Златошвейка. Йӕ разамонӕг Фарзинты Белла хорз зоны сывӕллӕтты зӕрдӕты хуыйыны аивадмӕ уарзондзинад куыд судзӕнис, уый. Ныр ӕрмадзы арӕзт ӕрцыдысты ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ахуыртӕн ӕмӕ дзы ис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, хуыйӕн машинӕтӕ, оверлок, итул, манекен. Ацы ӕххӕст техникон бындуры фӕрцы къорд йӕ размӕ ӕвӕры ног стыр нысантӕ. Мӕнӕ сӕрды та нӕ фӕндты ис, цӕмӕй мӕнӕ СВО-йы чи сты, спецоперацийы чи сты, уыдон сывӕллӕттӕн скӕнӕм мастер-класстӕ ӕмӕ сын мӕнӕ сӕхӕдӕг сывӕллӕттӕ ӕвдисдзысты, куыд хин хъӕуы машинкӕйыл, куыд хъӕуы цыдӕр операцитӕ скӕнын, цӕмӕй уыдон дӕр куыд фӕзӕгъынц, кӕмӕн ӕй машинкӕтӕ, уыдон цыдӕртӕ базоной, уый тыххӕй. Ахуыртӕм цӕуынц 40 архайӕгмӕ ӕввахс, дыккагӕй фарӕстӕм къласы онг скъоладзаутӕ. Хуыйыны аивады хи бафӕлварынмӕ ӕрбацӕуынц хистӕркъласонтӕ дӕр ӕмӕ ам алкӕуыл дӕр фембӕлынц зӕрдиагӕй. Куыст хорз ӕнтысы хъыгдард ӕнӕниздзинадимӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Ацы къорды сын ис фадат сӕ курдиат раргом кӕнынӕн. Сабитӕ ӕппынӕдзух кусынц сӕхиуыл, бӕрзонддӕр кӕнынц сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ тырнынц ног хорз хъуыддӕгтӕм. Саулаты Алана, Цӕхилты Лидия, Габолаты Виктория, Такоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Теннисы академи Асгарды райдыдта ӕрвылазон турнир. Ӕрбангом кодта бӕстӕйы алы регионтӕй спортсменты. Ерысты ӕрмӕст хатдзӕгтӕ ӕмӕ уӕлахизыл нӕ тох кӕнынц. Мадзал фыццаджыдӕр у иузӕрдион адӕмы фембӕлдтыты фӕзуат. Теннис сӕ царды ахсджиаг хай кӕмӕн сси, уыдоны тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Стыр теннисӕй ерыстӕ фыццаг хатт Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты аст азы размӕ. Уӕд турнир ӕрбангом кодта фӕндзай архайӕджы. Абон та ам бӕстӕйы ӕппӕт регионтӕй 100 спортсменӕй фылдӕр ис. Алы дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрты минӕвӕрттӕ. Спортсменты ныхасмӕ гӕсгӕ турниры ӕмвӕзад ӕрвылаз бӕрзонддӕр кӕны. Ссӕуынц ӕм Лагудинты бинонтӕ дӕр Стъараполӕй. Еленӕ стыр теннис бауарзта дӕс азӕй фылдӕры размӕ. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ та йӕ къухмӕ ракеткӕ райста йӕ цардӕмбал Сергей. Фыццаг турнирмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрбахаудысты. Ныр та Ирыстонмӕ сӕрдыгон балц у зӕрдӕбын традици. Сӕ ныхасмӕ гӕсгӕ кордтыл вӕййы иузӕрдион адӕмы къорд. Иу сӕ кӕны спорт, активон цард, Ирыстоны аивдзинад ӕмӕ уазӕгуарзондзинад. Мы ждем. Ацы турнирмӕ мах ӕрвылаз дӕр тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ нӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнӕм. Кордты ламыр бамбырд вӕййы стыр къорд, не мбӕлттӕ дӕр ӕрвылаз ам сты. В дружеской обстановке, где хочется общаться. Ирыстоны цӕрынц тынг хӕларзӕрдӕ адӕм, ӕхсызгон у семӕ кортмӕ рацӕуын. Кӕд стыр теннис тынг уарзӕм, уӕддӕр ам фыццаг бынаты ис хӕлардзинад. Теннис ӕгас дунейы ӕнгом кӕны сӕдӕгай адӕймӕгты. Андрей Клинчаев фыццаг хатт кортмӕ йӕ фырты ӕрбакодта, фӕлӕ ацы спортмӕ йӕхӕдӕг дӕр афтӕ сразӕнгард ӕмӕ ныр 15 азы дӕргъы ӕнтыстджынӕй архайы алыхуызон ерысты. Хъырымӕй ссыд бронзӕ майданимӕ, Адлерӕй ӕвзистимӕ. Ацы турниры йӕ нысан у сыгъзӕрин. Мадзал байгом кӕныны рӕстӕг Андрей ацагъта саксофоныл. Я в Судаке в Крыму выиграл. А Хъырымы Судакы рамбылдтон, фӕлӕ ам Ирыстоны нӕма, уый тыххӕй ӕмӕ ам теннис тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл ис. Фыццӕгты мын ацы спорт хуымӕтӕг зарядкӕйы бӕсты уыд. Профессионалон ӕгъдауӕй та архайын райдыдтон фондз азы размӕ. Турниры ис алы кары категоритӕ ӕмӕ хъазты хуызтӕ. Ерысты фӕзтыл, куыд фӕлтӕрд ветерантӕ, афтӕ фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, ахӕм спортсментӕ дӕр. Хъазджытӕ дих кӕнынц цалдӕр кары категорийыл. В прошлом году у нас два человека были в возрастной категории 80. Фарон Мӕскуыйӕ чи ссыд, уыцы архайджыты хсӕн дыууӕ адӕймаджы уыдысты стай фондз азӕй уӕлдӕр категорийы. Абон та нӕм ӕппӕты хистӕр категори у 75 азӕй уӕлдӕр, ӕмӕ уыцы кары ам архайы ӕхсӕз спортсмены. Ахуыргӕндты иртасӕнтӕм гӕсгӕ теннис ахъаз у дӕргъвӕтин цардӕн. Спортсментӕ сӕхӕдӕг дӕр бӕрӕг кӕнынц, ацы спорт ӕнӕниздзинадыл куыд хорз ахады, уый. Дзӕуджыхъӕуы турнир ахӕсдзӕн фондз боны. Кадджын мадзалы уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ райсдзысты майдантӕ, кубоктӕ ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕр. Саулаты Алана, Ксойты Тамила, Габолаты Виктория, Кокойты Элита, Ирыстоны хабӕрттӕ. Республикӕйы дарддӕр цӕуы ӕппӕтуӕрӕсеон спартакиадӕйы регионалон этап паддзахадон службӕгӕнджыты хсӕн. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бындурыл ацыд турнир мини-футболӕй. Архайдтой дзы 130 адӕймаджы бӕрц. Уыдон сты республикӕйы 10 министрады ӕмӕ бынӕттон администрациты кусджытӕ. Иннӕ къӕпхӕн Беслӕны ерыстӕ ленк кӕнынӕй. Ацы турниры уӕлахиздзаутӕ регионы номӕй ацӕудзысты Цӕгат Кавказы ерыстӕм. Мадзал аразынц федералон проект Уӕрӕсейы спорты фӕлгӕты. Спартакиада среди госслужащих и муниципальных Паддзахадон ӕмӕ муниципалон кусджыты хсӕн спартакиада цӕуы фӕстаг авд азы дӕргъы фыццаг хатт. Мӕ зӕрдӕ дарын нырӕй фӕстӕмӕ ацы хорз мадзал алы аз дӕр аразын кӕй райдайдзыстӕм, ууыл. Команда парламента сегодня выступает на турнире по футболу. Парламенты командӕ абон архайы спартакиадӕйы футболон турниры. Махӕн у фыццаг ахӕм фӕлтӕрддзинад. Разӕнгардӕй нӕхи цӕттӕ кодтам ерыстӕм. Мӕ зӕрдӕ дарын, нӕ бон кӕй бауыдзӕн хорз фӕстиуӕг равдисын. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.